بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبسندنا المتصل الإمام النووي رحمه الله تعالى بسنده إلى أن قال: وعن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثين قد رأيت أحدهما وأنا أنتظر الآخر. حدثنا أن الأمانة نزلت في جذر قلوب الرجال ثم نزل القرآن. فعلموا من القرآن وعلموا من السنة. ثم حدثنا عن رفع الأمانة، فقال: ينام الرجل النومة فتقبض الأمانة من قلبه، فيظل أثرها مثل الوقت. ثم ينام نومة فتقبض الأمانة من قلبه، فيظل أثرها مثل أثر المحل، كجمر دحرجته على رجلك فنفض فتركته مدبرا وليس فيه شيء، ثم أخذ حصاة فدحرجه على رجله، فيصبح الناس يتبايعون فلا يكاد أحد يؤدي الأمانة حتى يقال: إن في بني فلان رجلا أمينا، حتى يقال الرجل ما أجلده ما أظرفه. Al-Hadits. Dari Sayyidina Hudzaifah ibn al-Yaman radhiyallahu anhu, adhâbu Sayyidina Hudzaifah ibn al-Yaman, حدثنا رسول الله, anyarètaè dâ' ka kaulâ pasal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, حديثين, kalabân duwâ' hadis. قد رأيت أحدهما وأنا أنتظر الآخر. Kaulâ ampon nèngalè dâ' ka sala sèttongnga duwâ' hadis ghi' bhuru, bân kaulâ adhântè' dâ' ka sè sèttongnga. Artèna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anyarèta'aghi dâ' ka duwâ' hadis, sè sèttong hadis panèka ampon tèbâ, sè sèttong ghi' bellun. Dhâddhi, bhâdhân kaulâ sadhâjâ ghi' adhântè'. Anapun sè sèttong, حدثنا أن الأمانة نزلت في جذر قلوب الرجال. Anyarètaè pas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, أن الأمانة, dâ' saongghuna amanah, نزلت في جذر قلوب الرجال, panèka toron ponapa amanah neng è bhungkella bânnya'-bânnya' atèna orèng-orèng lakè'. ثم نزل القرآن, maka pas toron ponapa Al-Qur'an. فعلموا من القرآن وعلموا من السنة. Maka ngaonèngè pasèra orèng bânnya' dâri Al-Qur'an, dâ' ka amanah dâri Al-Qur'an, bân ngaonèngè pasèra orèng bânnya' dâ' ka amanah من السنة, dâri As-Sunnah. ثم حدثنا عن رفع الأمانة, maka karè-karè nyarètaè pas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dâri kaangkaddhâ amanah. Panèka sè ghi' bellun. Dhâddhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, anyarèta'aghi dâ' ka para sahabat tentang amanah. Amanah, amanah èngghi panèka èkaparcajâ. Dhâddhi, sesuatu amanah ka'dinto bhârâng sè sangat penting, orèng sè èkaparcajâ. È zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, 100% orèng amanah sadhâjâ. Dhâddhi, rèkèna andi' amanah, sèfat amanah, sèfat kaparcajâ. Tapè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, sè sèttongnga rèya, arèya ghi' ta' tèbâ neng zaman satèya, sè sèttongnga rèya amanah justru bhâkal ècabut. Dhâddhi, sè partama, amanah jârèya ètoronnaghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka atèna orèng-orèng. Sè nomer duwâ', justru amanah jârèya bhâkal ècabut. Lah, neng è zaman samangkèn, bânnè coma è zaman samangkèn, ampon molaè dâri lambâ', ka'dinto ampon kabhuktè, ampon amanah, ampon bânnya' sè ècabut. Dhâddhi, ka'dinto sè èmaksod kalabân sahabat, "وأنا أنتظر الآخر," sè sèttongnga jârèya engko' ghi' adhântè'. Apa tèbâ apa enjâ'? È zaman samangkèn ampon tèbâ. Bânnya' orèng ta' andi' amanah, ta' andi' sèfat amanah, ta' andi' sèfat kaparcajâ. Dhâddhi, ka'dinto istilana, è zaman samangkèn èngghi panèka krisis moral. Dhâddhi, ka'dinto mènabi kapènterran, bânnya' kapènterran. Tapè moral tadâ'. Dhâddhi, sèfat amanah tadâ'. Dhâddhi, mènabi Ompamana amanah ka'dinto sè palèng penting, dâ' ka sadhâjâna orèng ka'dinto penting, tapè sè palèng penting jhughân amanah dâ' ka seorang pemimpin. Manabi seorang pemimpin ampon tadâ' amanah, tadâ' rasa tanggung jawab, tadâ' amanah, tadâ' apa-napa, tadâ' kaparcajâ'ân, maka ka'dinto rosak sadhâjâna. Bisa-bisa naghârâ rosak, bisa ila akhirih. Jadi ka'dinto ampon lakar la tadâ' amanah neng dâlem atèna. Dhâddhi, saompamana èpasraè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kakobâsaan, èpasraè kakobâsaan, ka'dinto pas ta' èjhâlannaghi kalabân salerres-lerressa. Dhâddhi curang. Dhâddhi ta' appro dâ' ka ra'yat, masalan. Ta' appro dâ' ka, ka'dinto bahaya, sanget bahaya, sanget rajâna. Dhâddhi ka'dinto sè èmaksod amanah ka'dinto. Dhâddhi neng è zaman samangkèn ka'dinto bâdâ istilah krisis moral. Dhâddhi ka'dinto rèken krisis akhlak. Akhlak amanah ka'dinto sobung. Dhâddhi manabi ompamana orèng amanah, èngghi pagghun lakaran ètoro' dâri abâ' dhibi' ghâllu. Dhâddhi abâ' dhibi' amanah, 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 kaparcajâ, tanggung jawab. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Sakabbhiyânna bâ'na jârèya, apa nyamana, ra'in, dâ' ajâgâ. Bân sakabbhiyânna bâ'na jârèya èpertanggungjawabbhâghi pagghi' tentang panjâgâna. Sampè' orèng kadhibi' jhughân ka'dinto ajâgâ. Ajâgâ socana, ajâgâ tanangnga, ajâgâ sokona, ajâgâ panèkana, ajâgâ panèkana. Dhâddhi sanajjân ponapa polè orèng sampè' bânnya' tangghunganna. Dhâddhi orèng kadhibi' bisaos bhâi panèka ampon andi' tangghungan. Bân ka'dinto lakar sè dhâddhi ponapa pammola. Dhâddhi kodhu ètoro' dâri abâ'na dhibi' ghâllu. Lamon ampon amanah, ampon bisa ajâgâ dâ' ka tangghunganna tentang abâ'na dhibi', maka ka'dinto masyaallah ampon dhâddhi sanajjân dhâddhiyâ orèng pamimpin, maka ka'dinto ampon bhâghus. Lamon ompamana ka'dinto, ponapa nyamana, pertanggungjawabanna orèng-orèng pamimpin ka'dinto sangat berrâ'. Dhâddhi manabi ompamana pamimpin ka'dinto andi' sèfat kadhi ka'dinto, ka'dinto bisa marè dâ' ka sadhâjâna. Manabi, naudzubillah, sèttong conto rèkan, seorang pemimpin lècèghân. Ka'dinto ra'yatta bisa ngèfèk sadhâjâna bisa ghâmpang lècèghân. Seorang pemimpin, naudzubillah, naudzubillah, pemabuk, ka'dinto sadhâjâ ngèfèk. Saka'dinto jhughân lamon pemimpin ka'dinto orèng ahli tahajjud, ahli malem, ahli jâgâ malem, ka'dinto sadhâjâna ra'yatta ka'dinto èparèngè ghâmpang tahajjud malem. Bahkan seorang pemimpin ka'dinto manabi ompamana loman, loman ka'dinto. Ka'dinto sadhâjâ ra'yatta rèkan loman. Ka'dinto musyahadun mahsus, ka'dinto kabhuktè. Kabhuktè ka'dinto. Dhâddhi, ka'dimma bâdâ sèttong naghârâ, pamimpinna ka'dinto loman, ka'dinto terros sampè' ka ra'yat-ra'yatta jhughân loman. Manabi ompamana seorang pemimpin ka'dinto ampon cerrè', terros sadhâjâ ka. Ka'dinto sèttong bhuktè, sèttong bhuktè. Bâdâ sèttong rato, rato ka'dinto rato Islam, tapè rato ka'dinto pemabuk. Naudzubillah. Pemabuk, ahli pemabuk. Dhâddhi ka'dinto ra'yat-ra'yatta sadhâjâ ka'dinto ahli mabuk sadhâjâ. Karna lakar ampon ratona pemabuk. Bân lakar tadâ' larangan dâri ratona. Dhâddhi ampon mabuk sadhâjâ. Dhâddhi ka'dinto ngèfèk. Tapè ka'dinto Dhâddhi, ka'dinto kalabân sabâb sèttong orèng bisa ngefek terros dâ' ka orèng ka bâbâ. Tapè kalabân sèttong orèng jhughân, ka'dinto bisa ngobâ dâ' ka sadhâjâna naghârâ. Sèttong conto, èngghi. Dhâddhi, rato ka'dinto pamabuk. Dhâddhi, ra'yatta ka'dinto pamabuk sadhâjâ. Pas kalabân sèttong orèng, ka'dinto sèttong orèng, rato. Rato ka'dinto ahli pamabuk, dhâddhi sadhâjâ. Kalabân sabâb sèttong orèng jhughân, ka'dinto bisa jherrâ-jherrâ sadhâjâ kabbhi. Masalana saka'dinto. Bâdâ sèttong orèng wali, walina Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâdâ orèng wali, walina Allah. Wali panèka èngghi jhâreng la nyamana orèng wali kan. Bângal, nega'aghi bhârâng hak, adâ'aghi, oh, nyamana padâ orèng wali kan. Orèng wali ka'dinto awudu neng è songay. Awudu neng è songay, teppa'na awudu neng è songay, pas bâdâ parao nyanglat. Parao dâpa', pas parao ka'dinto aèssè ghentong 100 bighi' ghentong. Pas ghentong ka'dinto aèssè neng è attassa, neng è attas ghentong totobhâ ka'dinto atolès super, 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 super. Mumtaz, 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 mumtaz. Dhâddhi, sè orèng sè wali sè awudu ka'dinto tanda tanya, apa rèya ma' bâdâ ghentong atolès mumtaz, atolès super. Dhâddhi sè wali ka'dinto, itu bânnya' bâkto ka'dinto polisi, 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 polisi. Orèng sè wali ka'dinto kadhibi' awudu. Pas atanya sè orèng sè wali ka'dinto, dâ' ka jârmuddhina, dâ' ka supirra parao ka'dinto. Atanya, "Napa nèka ghentong nèka ma' bâdâ tolèsan mumtaz, ma' bâdâ tolèsan super, super, super?" Polana atanya saka'dinto, pas supirra parao panèka pas langsung ghighir. Pas langsung ngoca', "Anapa sampèyan ma' nya-tanya? Ma' ta' la jâng-bhâjâng, ma' ta' la ibâdâ, mon la kar awudu, èngghi awudu, mon la kar abhâjâng, abhâjâng, ta' osa ro'-noro' nèka." Bâh, jhâ' rèng ghulâ kèng pèra' atanya, ya. Napa salana orèng atanya? Kan orèng atanya coma rè kan. Pas ngoca' panèka, "Èngghi sampèyan ta' kèra bângal kèya, tan, ya?" Loh, mè' pas ta' bângal napa, ya? "Èngghi sampèyan nèka mon kaulâ ngabâlâ, sampèyan ta' kèra bângal kèya, tan, ya?" Napa nèka? Pas ngoca', "Nèka andi'na rato." "Èngghi napa andi'na rato nèka?" "Nèka khomer. Towa'." Dhâddhi rèya kèng minuman keras. Sè èpadâteng dâri naghârâ sè jhâu panèka khomer panèka khomer sè ampon mumtaz, khomer sè kellas sèttong rèya kèng, sè palèng larang. Sè ampon èsempen pan-bârâmpan polo taon, manabi khomer panèka èsempen pan-bârâmpan polo taon, sajân abit, sajân bhâghus, sajân bhâghus. Dhâddhi ka'dinto, panèka èpadâteng dâ' ka rato panèka, rato panèka ahli khomer. Maka orèng sè wali ghi' bhuru langsung dâteng ghirah. Ghirah sèfat tamburuwân tentang aghâma. Karena panèka ampon anyama bhârâng mungkar, maka ka'dinto langsung peggel karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ngoca' dâ' ka sè supirra parao panèka. Pas ngoca', "Mangkèn dhâjungnga ka'iyâ bâgi ka ghulâ." Dhâjung, dhâjung. Pas ngoca', "Adhu, anapa'a sampèyan? Bângal sampèyan. Nèka dhâjung." Èbâgi dhâjungnga panèka. Èbâgi panèka pas èpatapor. Dhâddhi ètokol, èpatapor. Èpatapor sèttong, duwâ', tello', sadhâjâ polisi-polisi sè bâdâ neng panèka neng-enneng kakabbhi. Ta' berkutik, kan. Padahal panèka coma kasorang. Sè polisi-polisi ghi' sè bânnya'. Karena panèka lakar ampon la alal haq, alal rèken ampon lakar la alal haq. Dhâddhi ka'dinto, èpatapor, patapor, patapor, patapor. Sampè' ollè 99, saampon èpatapor sèttong panèka pas burung. Dhâddhi kan 100 bighi', 100 ghentong ghellâ'. Dhâddhi saampon karè sèttong burung sè èpatapora. Ampon lastarè panèka burung bâgi dhâjungnga awudu, terros molè asholat. Ollè saponapa bâkto, ollè sorat dâri rato, èpanggil sareng rato. Dhâddhi, èpanggil bân rato èngghi ngadhep. Ngadhep, sè rato panèka ampon peggel. Pas ngoca' sè rato dâ' ka sè kèyaè panèka, "Bhendher sampèyan ngarosak andi'na kaulâ. Artèna bhârâng-bhârâng andi'na kaulâ, andi'na kaulâ." Ca'èpon sè rato panèka. Abâli atanya sè kèyaè panèka, sè orèng sè wali panèka. Ponapa andi'na sampèyan? Dhâddhi panèka, la, è bâkto ngoca' ponapa andi'na sampèyan, rato panèka todus. Sè ngoca', sabâb rato panèka rato Islam, sakèng coma orèngnga pamabuk. Islam padâ Islamma, sakèng orèngnga pamabuk. Dhâddhi, akhèrra, "Èngghi andi' kaulâ," jâ'. "Èngghi napa, jâ', Bang?" Dhâddhi, akhèrra pas ngoca', ajâwâb, "Èngghi khamar." "Oh, èngghi. Lerres, èngghi kaulâ lakar sè ngarosak, sè napor." Pas atanya sè rato panèka, "Aponapa mè' ètapor, mè' èrosak?" Ajâwâb, "Karna kaulâ nèser ka panjhennengngan." Dhâddhi ka'dinto alasanna nèser. Dhâddhi ka'dinto kan bhârâng mungkar, ya, kana. Sè nèser ka panjhennengngan. Lah, ketika ngoca' nèser panèka, ta' nemmo alasan polè. Inqata'atil hujjah. Pegghâ' hojjhâna. Saamponna pegghâ' hojjhâ, nèser èngghi, bingong. Pas ngallè dâ' ka kakobâsaan. Ka'dinto ampon biyasa molè lambâ' lakar. Mènabi ampon ahojjhâ, orèng sè ahak bân orèng sè batil, ka'dinto orèng sè batil ka'dinto kala, mènabi ampon kala, pas biyasa ngallè dâ' ka kakowadhân, kakobâsaan. Pas rato panèka pas ngoca' dâ' ka kèyaè panèka, "Sampèyan onèng napa sangsina orèng sè la nyala dâ' ka rato?" "Èngghi bhunten ta' onèng." Ngoca' sè rato panèka, "Èpatè'è." Nah, ka'dinto kan pas ngallè kakobâsaan. Ketika ampon kala hojjhâna, kala hojjhâna. Dhâddhi, kaulâ sakèng nèser ka panjhennengngan. Ta' bisa bhunten ngoca' polè. Anapa ma' nèser, masalan, dhika nètorot panèka? Karna panèka kan bhârâng haram, bhârâng dhusa. Kaulâ terro ngangkèsa sampèyan. Dhâddhi terros pagghun mennang hojjhâna, pagghun pasèra orèng sè alal haq, pagghun mesthè mennang. Pasèra orèng sè alal batil, pagghun mesthè kala. Pagghun bilâ'â bhâi. Pasèra orèng sè alal haq, panèka pagghun mesthè mennang. Pasèra orèng sè alal batil, panèka pagghun mesthè kala. Panèka sè èmaksod kalabân dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih." Islam jârèya tèngghi bân ta' bisa ètèngghiyâ. Islam jârèya mesthè mennang. Dhâddhi ka'dinto sareng orèng kafir dâ' ka'dimma bhâi mesthè mennang. Tapè sè èmaksod mesthè mennang ka'dinto bil hujjah wal burhan. Kalabân hujjah bân kalabân adialog, kalabân dalil, mesthè mennang. Ta' mungkin orèng Islam kala. Adapun secara zahiriyah, maka mungkin kala. È zaman samangkèn Palestina èdhul-pajheddhul bân, apa ka'dimma? Israel, èngghi kala. Karena panèka secara zahiriyah. Jangankan panèka, è zaman Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi è bâkto perang Uhud pertama, èngghi kala. Ta' ponapa mon soal zahiriyah kala, ta' ponapa rè kan. "Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas." Jârèya biyasa kala, mennang, kala, mennang, kala, mennang, kala, mennang. Tapè mon soal hujjah, ta' bisa kala. Bilâ bhâi, sobung ghi' carètana orèng kafir adialog bân orèng Islam, pas orèng Islam kala. Ta' mungkin. Nya'-bânnya'an orèng Islam mennang, bilâ mennang ghi' panèka pas ngallè dâ' ka kakobâsaan. Dhâddhi, pas ngoca', "Sampèyan onèng napa bâlessanna orèng sè la nyala dâ' ka rato?" "Bhunten ta' onèng." "Èpatè'è." Maka sè kèyaè panèka ngoca', "Èngghi la mon lakar kaulâ kodhu èpatè'è, kaulâ rida ta' napa, sabâb kaulâ ampon la mara ajhâlannaghi kawâjibhân." Oh, èngghi. Sampèyan èpatè'è neng è arè sakèyan, arè sakèyan, arè sakèyan. Èsaksè'è kalabân rèng bânnya', èngghi. Dhâddhi lakar la ngeppas ongghu panèka. Dhâddhi bânnè dhân-padhânna bân orèng-orèng sè jhât orju ka'dissa' lakar orèng wali panèka. Dhâddhi lakar mon lakar la matè ongghu, iyâ la matè la ta' arapa. Subhanallah, tapè panèka justru kalabân kaimanan sè kowat bân katèngghiyân kaikhlasan, justru panèka dhâddhi mennang adhâghi' è budi panèka. Iyâ, adâ' èngghi biyasa èancam, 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 èancam. Patè'èna bân samacemma. Èngghi ampon, tapè kowat pagghun. Ta' nyorot, patè'èna èngghi patè'èn. Jhâ' sakèng patè'èn ongghu, èngghi lakar la patè ongghu, lakar ampon, lakar la rida rè kan. Dâpa' dâ' ka arè sè ètantowaghi, maka panèka dâteng ongghu kaangghuy patè'èna. Arè Rebbhu, masalan, pokol sakèyan dâteng patè'èna. Ampon, pamaju, algojona panèka ampon siap sè matè'èna. Sè peddhângnga panèka. Saamponna pamaju, pas rato panèka ngoca', "Mangkèn ghâllu. Sabellunna sampèyan èpatè'è, kaulâ berpertanyaan." "Ponapa?" Nèka ampon detik-detik terakhir, ampon. Ampon la patè' karè toghellâ, ampon. Karè adhânte' pèra' coma. Bân panèka ta' onèng ponapa salamet, ponapa bhunten. La sè jelas lakar la èpatè'è ko' lakar la. Dhâddhi, masya Allah, pengorbanan sè luar biasa ongghu. Dhâddhi ponapa? Ponapa pertanyaanna? Pertanyaan kaulâ, sampèyan è bâkto ngarosak khomer-khomer kaulâ ghellâ', khomer kaulâ 100 bigghi', mè' sè èrosak 99, sèttong ma' ta' èrosak. Kan 99 sampon sèttong ètappor panèka burung. Pas ngoca', "Kaulâ ghellâ' è bâktona nappor khomer-khomer sampèyan, kaulâ karana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakar lakèng karana izalatul mungkar adâ' polè. Tappor bân kaulâ. Saamponna karè sèttong, panèka pas èbisi' bân sètan." Èbisi' bân sètan, pas ngoca', "Bâ'na bângal." Dhâddhi bângal bâ'na. Dhâddhi ayu tappor. La, sè sèttong panèka kaulâ ta' ikhlas karana Allah Ta'ala. Engko' nappor arè sakèng karana bângal, bânnè karana Allah Ta'ala. Ah, panèka ampon. Dhâddhi kaulâ burung. Karana panèka ta' ikhlas karana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, wah, rato panèka, "Adhu, sanèka sampèyan?" "Èngghi." "Ajhârân napa nèka?" "Èngghi nèka ajhârân tasawuf." "Adhu, nèka bânnè ajhârân lopot, nèka ajhârân teppa' nèka." Jhâ' pon sè rato. "Bâghi la karè nga' nèka. La karè nga' nèka, la karè ajhârân tasawuf." "Adhu, mon nga' nèka kaulâ ajhârâ ka sampèyan." Ah, ghânto. Dhâddhi kaulâ, masya Allah, kaulâ molaè lambâ'-lambâ' nèka, kaulâ ta' onèng cè' sanggup nèka, sanggup ajaran sesat. Sampè' nèka, masya Allah. Sampè' nèka, sampè' terakhir, sampè' mon ta' kèng karana ikhlas karana Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka sampèyan ta' ètappor. Èngghi. Dhâddhi mon nga' nèka kaulâ burung sè matè'ana sampèyan. Pas kaulâ ajhârâ ka sampèyan, pas kaulâ jherrâ'â sè ngènoma khomer. Jherrâ ongghu sè ngènom khomer. Begitu jherrâ sè ngènom khomer, ra'yatta sadhâjâ jherrâ kabbhi. Ka'dinto sèttong conto. Dhâddhi ka'dinto ngefek, manabi ompamana orèng è attas, maka dhâddhi ka'dinto mas'uliyah azimah. Sèttong mas'uliyah, pertanggungan jawab sè sangat rajâ. Mongghu dâ' ka orèng-orèng sè dhâddhi pamimpin. Sampè' èdhâbuwâghi, "Kun dzanaban wa la takun ra'sa." Dhâddhi bunto' bân ta' osa dhâddhi cèthak. Dhâddhi manabi ompamana orèng sè ta' kellar amanah. Dhâddhi èberri'in amanah, èberri'in kaparcajâ'ân tentang panèka, tentang panèka, pas disia-siakan amanana panèka. Panèka sè èmaksod, "Tsumma yurfa'ul amanah." "Tsumma turfa'ul amanah." Sè èmaksod dhâri dhâbuna Kanjeng Nabi ghellâ' neng è adâ', maka pas abit-abit amanah jârèya ècabut. Hadis ghellâ' panèka dhâbuna Kanjeng Nabi kan, amanah arèya èpatoron bân Allah Ta'ala dâ' ka atèna orèng. Dhâddhi panèka patoron. Panèka sahabat adhâbu, Panèka bhâdhân kaulâ ampon nyaksè'è. Pas marè jârèya, amanah jârèya ècabut bân Allah Ta'ala. Sahabat adhâbu, "Sè sèttongnga panèka ghi' ta' ètangalè'è, ghi' ta' onèng kaulâ, bhâdhân kaulâ adhântè'." Lha, panèka, è zaman samangkèn ampon bânnya' ècabut, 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 amanah, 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 amanah. Dhâddhi ka'dinto, manabi ompamana mas'uliyah azimah. Maka dhâri panèka, ponapa nyamana, mas'uliyah azimah, maka dhâri panèka, pertanggungjawaban sè sanget bânnya', sanget berrâ'. Dhâddhi ta' nyaman bhunten. Bâdâ sèttong orèng wali. Bâdâ sèttong orèng wali, walina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng wali panèka asholat dâ' ka masjid. Kalowar dhâri masjid, orèng wali panèka, pas orèng abhundhulubân sè acabis. Acabis, acabis. Èngghi panèka ta' èsoro, bhunten. Bânnè èsorona orèng wali panèka. Sakèng la orèng dhibi' senneng. Mahabbah, senneng, lebur. Bilâ Allah Subhanahu wa Ta'ala senneng dâ' ka sèttong kabulâna, maka yudha'u lahul qabul, maka sadhâjâ orèng senneng kakabbhi. Sanajjân ècegghât, pagghun ta' bisa, pagghun èkasennengngè. Dhâddhi orèng abhundhulubân, salaman, salaman, salaman. Pas bâdâ sèttong orèng di antara orèng sè bânnya' panèka atèna ingkar. Atèna ingkar, pas ngoca' neng dâlem atèna, "Puh, nyaman." Nah, kènto. Nyaman dhâddhi rowa rè kan. Anggep rè kan dhâddhi kèyaè rè kan, mana rè kan. Nyaman dhâddhi kèyaè, coba. Mat-hormat bân orèng, ila akhirih. Sampon panèka, kèyaè panèka lèbât neng è orèng panèka. Èpangghi atèna sè acaca panèka. Sareng orèng wali panèka. Èdhâbu, "Cong, ya' bân noro' engko'." "Èngghi, Kèyaè." Noro'. Pas èberri' aèng, èbâdhi gelas. Aèng panèka èpapossa'. "Ya' tegghu'aghi, Cong." "Èngghi, Kèyaè." "Sènga' ya, jhâ' panompa." "Èngghi, Kèyaè." Possa' aèng panèka. Sret. "Ayo noro' engko' bân." "Èngghi, Kèyaè." Noro' panèka, noro' neng è sèttong kendaraan. Noro' neng sèttong kendaraan, katompa'an. Dhâddhi jhârân, masalan, otabâna mobil sè sakèng zaman samangkèn. Mobil, tompa'. Sè èjâgâ panèka, kan, mon ajhâlân panèka kan ta' mesthè ajhâlân sapanèka, kan bânnè pesawat, kan. Bânnè pesawat, aèng panèka sè possa' panèka, bânnè pas langsung, ponapa nyamana? Ta' sapanèka, ta' sapanèka, kan panèka ajhâlân biyasa. Dhâddhi panèka sè ajâgâ. Oh, sè panèka. Dhâddhi bân kèyaè panèka sè èdhâbuwâghi, "Sènga' jhâ' panompa, jhâ' palowang dhâggi', Cong." Adâ' tampessan. Ponapa polè pasanan ajhâlân neng è embong sè rosak ka'dissa'. Ajhâlân jendhur-jendhur, adâ' tampessan. Ampon, saamponna dâpa' dâ' ka tempat sè orèng sè wali panèka adhâbu dâ' ka na'-kana' panèka, sè ingkar atèna panèka. "Kana', Cong, aèngnga." "Èngghi ka'dinto, Kèyaè." Ètengghu ampon lowang. Ampon lowang, ampon sapanèka. Pas adhâbu sè kèyaè, "Cong, engko' ghellâ' kan ngoca', Cong, arèya jhâ' palowang, jhâ'." "Ta' bisa ka'dinto, Kèyaè. Ka'dinto abdhina ampon ajâgâ ka'dinto ampon, Kèyaè. Ka'dinto ampon malarat ka'dinto ampon. Ka'dinto ghi' pagghun atampessan, Kèyaè." Ca'èpon sè pas kèyaè panèka adhâbu, "Cong, bâ'na kèng karo coma pèra' èsoro ajâgâ aèng sagellas la ta' kellar. Tugassa engko' rèya, Cong, sè padâ bân engko' rèya, warasatul anbiya, lebbi berrâ' ètèmbhâng bân bâ'na, Cong. Engko' èpassraè kaangghuy atèna orèng, Cong, kaangghuy orèng tako' ta' iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebbi berrâ' engko', Cong. Bâ'na ngoca' nyaman, nyaman, adhu, ta' kèng pèra' secara zahir sè nyaman. Tapè mon mas'uliyah panèka bhârâng berrâ', bhârâng malarat. Bâ'na jârèya kèng karo pèra' èpasraè aèng sakonè', bâ'na ta' kellar. Èngghi nyo'on sapora ka'dinto, Kèyaè. Iyâ, enga' jârèya. Dhâddhi jhâ' lakar jhâ' ngala' secara zahir malolo. Abhâsaghi secara zahir batin. Dhâddhi panèka, subhanallah, kèyaè panèka jhughân, orèng sè wali panèka jhughân, panèka jhughân rèkèna èparèngè onèng bân Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka èssèna atèna orèng sè ngoca' nyaman, nyaman, nyaman panèka. Bân panèka jhughân kapènterra orèng sè wali panèka jhughân pas aparèng conto perumpamaan rèken aèng, subhanallah, neng bâkto panèka, bân bhâkal terjadi rèkèna bhâkal arèya, subhanallah, dhâddhi pas èparèngè aèng. Arèya aèng. Dhâddhi, subhanallah. Maka jârèya mas'uliyana rajâ, cong, berrâ'. Dhâddhi ka'dinto mas'uliyana para orèng-orèng pemimpin, para ila akhirih, ka'dinto berrâ'. Ka'dinto musyahad mènabi seorang pemimpin, seorang panutan, ya kan, panutan. Mènabi ompamana orèng saleh, orèng bhâghus, orèng ponapa, orèng ahli dzikir bân samacemma. Ka'dinto ahli dhisana ka'dinto bhâghus, bhâghus sadhâjâ rè kan. Sampè' ka'dinto bâdâ sèttong orèng pemimpin jhughân rè kan. Orèng saleh, orèng wali, ollèna wali Pangèran. Orèng ahli dhisana ka'dinto èngghi bânnya' sè matè malem Jumat, matè arè Jumat, matè neng è masjid, matè neng panèka. Sampè' orèng panèka apa ngarasa, "Arapa neng è dhisa-dhisa ma' cè' bânnya'na orèng ghus-bhâghus?" Sampè' kapangrasaè bân orèng panèka karna dhâddhi subhanallah. Karna orèng pemimpinna panèka orèng sè ahli, rè kan orèng saleh, orèng sè panèka, orèng sè panèka. Dhâddhi panèka, mènabi ompamana saka'dinto rè kan. Ka'dinto sèttong conto polè, sèttong conto polè. Ka'dinto mènabi orèng pemimpin ka'dinto rè kan, lèndhâ bân loman bân samacemma, sampè' mangalir. Sèttong conto, neng naghârâ Arab. Ka'dinto mènabi pemimpin-pemimpinna kan, masya Allah, rè kan. Lomanna ka'dinto luar biasa. Sampè' dâ' kan ra'yat-ra'yatta jhughân loman sadhâjâna. Cè' lomanna. Dhâddhi ka'dinto, masya Allah. Dhâddhi, dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bâdâ duwâ' hadis, sè nomer sèttong, Allah Subhanahu wa Ta'ala noronnaghi amanah neng dâlem atèna orèng, pas sè nomer duwâ', amanah jârèya bhâkal ècabut. Neng è zaman samangkèn, amanah ka'dinto ampon bânnya' sè ècabut. Bâdâ jhughân carèta. Bâdâ orèng panèka, ghi carètana orèng wali-wali malolo panèka. Panèka, adhâbu sabâgiyân ulama, "Bidzikri shalihin tatanazzalur rahamat." Kalabân nyebbhut orèng-orèng saleh, maka toron rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mènabi èsebbhut, ècarèta'aghi orèng-orèng sè saleh, orèng wali, orèng sè bhâghus-bhâghus, panèka toron rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, bhâdhân kaulâ sadhâjâ salalu nyebbhut-nyebbhut carèta-carètana orèng wali-wali. Sanajjân orèng wali panèka andi' amal sè jhâu, ta' mungkin dikena jhâu, ta' èkadhughâin sareng bhâdhân kaulâ. Dhâddhi, masalan, ka'dinto sèttong, ponapa serrèng terjadi pertanyaan polana. "Buh, ma' lako acarèta orèng wali bhâi." Masalan, dikena. "Dhu dâ' emma'a, jhâ' rèng bâ'na ta' kèra padâ kèya," masalan. Orèng wali-wali lambâ' panèka, masya Allah, sèttong conto. Orèng wali lambâ' panèka bâdâ sè sampè' 40 taon. Ta' toman nyabâ' lambhungnga dâ' ka pasarènna. Artèna ta' toman asarèn. Mon asarèn coma asarèn toju'. Tek, dâ' nèka, sapanèka, sapanèka. Bâdâ sè sèttong orèng wali panèka samalem bhenteng ngatammaghi Al-Qur'an. Nèng è dâlem shalat panèka. Imam Abu Hanifah ashalat. Sè du raka'at dâri marè Isya ghân Sobbhu, du raka'at. Tapè du raka'at panèka ngatammaghi Al-Qur'an. Bâdâ sè, Masya Allah, pokokna. Panèka, "Duh, dhu apa arè jârèya? Bân, ta' kèra bisa jâ' enga' jârèya." Ta' kèra bisa, bân. Ngakonè abâ' jâ' lakar ta' kèra bisa. Tapè, bâdâ duwâ' masalah sè sanget penting. Sè nomer sèttong, "Bidzikri shalihin tatanazzalur rahmat." Kalabân èsebbhut orèng-orèng saleh, toron rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rahmat panèka sadhâjâna. Rahmat Allah Ta'ala, karena sebbhut bhâdhân kaulâ nyebbhut orèng saleh. Sè nomer duwâ', bhâdhân kaulâ nyebbhut orèng saleh karena cinta, karena lebur. Adâ' polè karena panèka. Mon ta' alebur, ta' kèra èsebbhut. "Man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi." Sapa orèng sè lebur dâ' ka sesuatu, maka jârèya lako èkacarèta bhâi. Èpadâ' remma, ghilâ panèka la karampon la kabâdâ'ânna. Pola-pola. Kalabân sabâb pangèsto, kalabân sabâb pangalebur, kalabân sabâb mahabbana bhâdhân kaulâ dâ' ka orèng-orèng wali, pola-pola bhâdhân kaulâ èpapolong pagghi' nèng arè kiamat. Panèka tok, adâ' polè. Mon bhâdhân kaulâ sobung adâ' sama sakalè, jhâu antarana langngè' bân bhumè. Ta' mungkin, bhunten. Dhâddhi panèka, Masya Allah, jangankan ka orèng sè lambâ'. È zaman samangkèn saos, ghuru bhâdhân kaulâ panèka, Syaikhona Ismail, saarè samalem asarèn panèka satengnga jam otabâ sajam. Selama 5 taon. Mon zaman samangkèn, wuh, ta' kellar. Panèka, ampon, tapè panèka sadhâjâna èkacarèta, èkacarèta, èkacarèta. "Bidzikri shalihin tatanazzalur rahmat." Kalabân nyebbhut orèng-orèng saleh, maka toron rahmat Allah. Bân kalabân nyebbhut orèng saleh, maka panèka kalabân lebur. Adhâbu Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu, "Uhibbus shalihina wa lastu minhum, la'alli an anala bihim syafa'ah. Wa ubghidu man bidha'atuhul ma'asi, wa in kunna sawa'an fil bidha'ah." Dhâbuna Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu, "Uhibbus shalihin," kaulâ senneng dâ' ka orèng saleh. "Wa lastu minhum," padahal kaulâ bânnè orèng saleh. Mon Imam Syafi'i ta' saleh, bâh, pasèra sè saleh? Sè Imam Syafi'i, pas. Imam Syafi'i panèka ghi' senneng dâ' ka orèng saleh. Bân Imam Syafi'i ta' ngakonè jhâ' abâ'na saleh. Engko' bânnè orèng saleh, tapè engko' senneng dâ' ka orèng saleh. "La'alli an anala bihim syafa'ah," pola-pola engko' pagghi' neng è akhèrat ollè syafa'atta orèng sè saleh. Dhâddhi, pagghi' karana lebur dâ' ka orèng saleh, dâ' ka para auliya, èpanggil, "Bâ'na lebur ka engko', bâ'na senneng ka engko', ayo bâ'na èberri'na syafa'at." Pola-pola saka'dinto. "La'alli an anala bihim syafa'ah." Èdhâbuwâghi pangarang kètab Sulamut Taufiq, Al-Habib Husain bin Tahir, panèka andi' kamar khusus pakhalwadhân, panèka sampè' ka pangladhin sè khusus panèka ta' èparèngaghi maso' ka dâlem. Jhâ' maso' bâ'na. Manabi Habib Husain panèka maso' dâ' ka kamar panèka, èkunci ta' maso' bhunten. È bâkto panèka Habib Husain bin Tahir maso' dâ' ka dâlem, pas pangladhinna panèka teppa' ka ponakanna dhibi'. Panèka nyongngo' maso' ka dâlem, nyongngo'. Pas ètemmo Habib Husain panèka rajâ possa' sakamar. Ampon kalowar, ghetton. Saamponna sobbhu, mator dâ' ka Habib Husain, "Ya ammi, he paman, panjhennengngan apa-napa malemma, mè' èpangghi toju' possa' sakamar?" Adhâbu Habib Husain, "Engko' kan marè ngoca' bâ'na jhâ' maso' ka tang kamar, bâ'na ma' ghi' maso' bâ'na." "Èngghi nyo'on sapora ka'dinto." "Iyâ bâ'na parkara bâ'na la maso', bi' engko' la èkabâlâ'â. Engko' malemma amonajat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ya Allah, ya Allah," monajat, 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 sampè' akhèrra engko' amonajat nyo'on syafa'at. "Ya Allah, parèngè abdhina syafa'at." Syafa'at panèka bisa nolong, kan, bisa nolong orèng laèn. Allah Ta'ala ngabbhulin dâ' ka tang permintaan. Iyâ, bi' engko' bâ'na èberri'na syafa'at. Syafa'at kaangghuy pasèra, Ghustè? Kaangghuy kalowarghâna bâ'na. Dhâddhi bisa kalowarga-kalowarghâna bâ'na èparèng syafa'at. Pas engko' nyo'on dâ' ka Allah Ta'ala, nyo'ona tambâi, Ghustè. Iyâ, bi' engko' èberri'na syafa'at bâ'na. Kaangghuy pasèra, Ghustè? Kaangghuy tatangghâna bâ'na. Dhâddhi jhân lèbâr maksoddhâ rèya kan. Nyo'on engko' polè ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampè' samalem engko' sè nyo'on. Nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, nyo'ona tambâi, Ghustè." "Iyâ, bâ'na engko' èberri'na syafa'at bâ'na." "Kaangghuy pasèra, Ghustè?" "Kaangghuy ahli dhisana bâ'na." Dhâddhi sajân buru. Akhèrra sa'at nyo'ona tambâi, Ghustè. Akhèrra Allah Ta'ala, ya, anu, arèkan, parèng ilham dâ' ka engko' bahwa iyâ bân sèngko' bâ'na èberri' syafa'at dâ' ka orèng sè cinta, sè lebur dâ' ka bâ'na ila yaumil qiyamah. Sampè' ka arè kiyamat. Tiba sè rabu orèng sè cinta, sè senneng, sè lebur dâ' ka Al-Habib Husain bin Tahir, kèngèng syafa'at. Sapanèka jhughân sadhâjâna para ulama, para auliya, para shalihin, orèng sè lebur, sè cinta, mon lakar cinta ongghuwân dengan èsto senneng, lebur ongghu, maka ka'dinto mestè ngolè syafa'at. Jadi sebagai, ka'dinto, "La'alli an anala bihim syafa'ah." Pola-pola engko' ollè syafa'at, dhâbuna Imam Syafi'i. "Wa akrahu man bidha'atuhul ma'asi." Dhâbuna Imam Syafi'i, "Engko' rèya ta' senneng dâ' ka orèng sè lebur ngalakonè dhusa." Lebur ngèco', lebur ngènom, lebur panèka, lebur, engko' ta' senneng, jâ. "Wa in kunna sawa'an fil bidha'ah." Sanajjân engko' padâ bhejjhâddhâ kèya. Padâ orèng sè ta' bhâghus kèya padâ. Dhâddhi ka'dinto, masyaallah. Ka'dinto nyamana, ponapa nyamana, istilana lingkungan rèya kan. Dhâddhi ka'dinto, lamon ompamana orèng-orèng apolong bân orèng-orèng saleh, maka panèka èpapolong bân orèng saleh. Lamon apolong bân orèng-orèng sè talèh, sè ta' saleh, sè ta' bhâghus, maka na'udzubillah, paghi' neng akhèrat èpapolong jhughân bân orèng sè, na'udzubillah, sabhâligghâ. Dhâddhi ka'dinto, parlona orèng-orèng, ponapa nyamana, mabânnya' kenalan, mabânnya' pangaonèngan dâ' ka orèng-orèng sè saleh, orèng-orèng sè bhâghus, ata'alluq atè. Ata'alluq ongghuwân, kan. Ta'alluq lebur, mahabbah, senneng. Padâ kalabân sennengnga. Artèna senneng sè panèka senneng sè ongghuwân, bânnè sè dhâ-kendhâna rè kan, sè lakar senneng-senneng sè ongghuwân. Panèka sè lakar sè amanfaat. Padâ kalabân sennengnga, santrè dâ' ka ghuruna. Dhâddhi ka'dinto kan, dâ' ka'dimma bhâi acarèta lako, dâ' ka'dimma bhâi acarèta lako, dâ' ka'dimma bhâi acarèta lako. Itu nyamana orèng senneng padâ roma. Jadi itu nyamana orèng senneng. Dhâddhi padâ carètana orèng mondhuk polowan taon neng pondhuk. Panèka ngajhi èlmo nahu. Ngajhi èlmo nahu. Ampè' alèm è dhâlem èlmo nahu panèka. Ollè saponapa polo taon, molè, ampon molè, ampon abinèya. Ampon molè rè kan, ampon la boyong istilana. Romana panèka neng-enneng è polo. Jhâ' saèngghâ samangkèn, zaman samangkèn neng podhâi panèka. Dhâddhi, panèka mènabi molè dhâri pondhuk, kodhu ngangghuy parao. Ampon, kèbâ kètabbhâ. Bânnya' ampon, ampon berupa kètab. Nyèwa parao panèka. Dhâddhi, nyèwa parao. Pas jârmudina panèka, tokang supirra parao panèka, ngoca' dâ' ka santrè, "Puh, cè' bânnya'an kètabbhâ sampèyan santrè, yâ." "Èngghi, kaulâ nèka molè boyong samangkèn. Dhâddhi kaulâ nèka èkèbâ kabbhi kètab kaulâ nèka." "Wuh, masyaallah, alèm sampèyan, pon sampèyan dârâ, yâ." "Bu, kaulâ ajhâr èlmo nahu neng è pondhuk." Wah, tanya panèka sè santrè. "Sampèyan ta' onèng èlmo nahu, yâ?" Ka supir panèka. Supir parao panèka. "Huh, kaulâ ma' mèkkèrè nahu, ta' onèng ponapa kaulâ santrè, yâ. Pènterra, ta' onèng kaulâ, ta' onèng." "Huh, Rogi sampèyan mon ta' onèng èlmona ghu, yâ. Nong-nong ajhâlân pon mangkat polè. Ngoca' polè, jhâ' mon nyamana orèng senneng sampèyan. Dhâddhi, yâ, "Man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi." Dhâddhi, orèng mon senneng, panèka la kok sebbhut bhâi. Ngoca' polè. Sampèyan ta' onèng ka mubtada', ghi, jân. Panèka neng èlmo nahu bâdâ mubtada', panèka bâdâ istilah mubtada', khobar, fi'il, fa'il, panèka bâdâ istilah. Napa mubtada', terros, jân? Oh, sampèyan ta' onèng ka mubtada'. Enten, dâ' remma hokom mubtada'? Ah, napa hokomma, jân? Rofa' mubtada'. Napa rofa'? Oh, sampèyan nèka terros ta' tao. Engko' la ta' onèng, terros, jân. Uh, rogi sampèyan. Jhâlân polè. Jhâlân-jhâlân polè, ngoca' polè. Sampèyan onèng ka khobar? Napa khobar, terros? Adhu, sampèyan nèka rogi ongghu, pon ta' onèng ka khobar. Khobar nèka, jân, dhâddhi panèka terros abahas masalah nahu panèka. Khobar panèka dhâ'-kendhâ'ân, anu, dhâ'-kandhâ'ân mubtada', jân. Dhâddhi, mon bâdâ mubtada', bâdâ khobar. Hokomma sampèyan onèng. Nah, dâ' remma hokom? Rofa' mon khobar. Ya Allah. Akhèrra terros ètanyaè tentang nahu. Akhèrra pas ngoca' sè sindhâr panèka, "Uh, sampèyan mon ta' onèng ka nahu sampèyan, èlang saparo omorra sampèyan, yâ. Èlang saparo omorra sampèyan, mon ta' onèng ka nahu." Èngghi pon dinah dârâjhât nèka pon kalakowan kulâ nga' nèka pon, yâ. Dhâddhi, bâdâ remma pon. Èngghi pon polana kulâ terros ketawa sakèng pon ta' sempat. Èngghi, yâ. Angkat, dâpa' ka tengnga tasè', tengnga laot, pas omba' rajâ. Omba' rajâ. Èbâlik bân tokang kusir panèka, tokang jermudina panèka. Pas ngoca' sè supir parao panèka, ka santrè panèka. "Dârâ, napa? Sampèyan onèng alangngoy, ghi?" Dhâddhi santrè panèka ngoca', "Adhu, kulâ ta' onèng, ta' onèng alangngoy." Dhâddhi supir parao panèka ngoca', "Kulâ mon ta' onèng èlmo nahu, èlang saparo omor kaulâ, sampèyan mon ta' onèng alangngoy, èlang omor sampèyan kakabbhi." Dhâddhi panèka, sadhâjâna bâdâ fanna, bâdâ fanna itu siapa? Belum tanto orèng sè onèng è dâlem èlmo panèka, è dâlem èlmo panèka belum tanto onèng. Ini bisa èpakala bân orèng sè. Dhâddhi, sanajjhân la èlmo nahu sakalè, mon ampon la omba' rajâ, la pakanaghi mubtada' bân khobar, iyâ la pagghun ètasellem panèka. Wah, umpamana pas paraona panèka kellem. Wah, èngghi mubtada', mubtada', khobar, khobar, ghi pagghun tolos. Tolos pagghun èlang. Dhâddhi mon ta' onèng ka. Dhâddhi ka'dinto, masyaallah. Dhâddhi, sadhâjâna pan-ponapan bâdâ fanna. Maka dâri panèka, è sa'at pasèra nyamana Nabi Allah Musa alaihi salatu wassalam asareng Nabi Allah Khidir alaihi salatu wassalam, "Allimni min ladunka ma 'allamta rusydan." Apa panèka? Dhâbu Nabi Musa panèka, "Kaulâ ajhârin sampèyan sè pon èajhârin bân Allah Subhanahu wa Ta'ala," ponapa. Panèka Nabi Khidir adhâbu, "Ana ala ilmin 'allamanihi Rabbi ma 'allamaka." Dhâddhi dhâbu Nabi Khidir, "Kaulâ andi' èlmo sè èparèngè bân Allah Ta'ala, sampèyan ta' andi' èlmo panèka. Sampèyan andi' èlmo sè èparèngè bân Allah Ta'ala, kaulâ ta' andi' èlmo panèka." Dhâddhi, mon secara zahirra, Nabi Musa panèka lebbi tèngghi tèmbhâng bân Nabi Khidir. Karena Nabi Musa panèka nabi utusan, Nabi Khidir kèng karo nabi biyasa. Tapè ghi' èpakon aghuru dâ' ka. Karena Nabi Musa andi' èlmo sè tadâ' Nabi Khidir, Nabi Khidir andi' èlmo sè tadâ' Nabi Musa. Panèka bâdâ bu-dhâbuwân, "La yakmulu mri'in illa idza akhadha minal a'la wa minal musawi wa minal adwan." Ta' samporna èlmona sèttong orèng, la yakmulu ilmu imri'in. Ta' samporna èlmona sèttong orèng, orèng alèm sè ka'imma bhâi. Panèka ta' samporna mon ta' sampè'a ngala' èlmo, mon ta' sampè'a aghuru dâ' ka orèng sè lebbi tèngghi. Panèka mon sè biyasa, ampon. Bân orèng sè padâ, panèka sè lebbi jhârâng, bân orèng sè lebbi mandhâp. Panèka sè lebbi jhârâng polè. Biyasana manabi ampon orèng tèngghi, èngghân nyarè èlmo dâri orèng sè lebbi mandhâp. Dhâddhi, ayo bân ajhâr karo, "Wuh, jhâ' engko' lebbi alèm," panèka ta' endâ'. Dhâddhi, panèka ghi' ta' samporna. Ta' samporna èlmona sèttong orèng, kecuali lamon ngala' èlmo dâri orèng sè lebbi tèngghi, panèka mon sè biyasa ampon. Manabi ampon lebbi tèngghi, karè ampon la abâ' endâ'. Tapè bân orèng sè padâ, bân orèng sè lebbi mandhâp. Orèng sè padâ panèka jhughân ampon jhârâng, ampon. Dhâddhi, ayo musyawarah, musyawarah padâ sakanca'an, panèka ampon temmo jhârâng jhughân. Tapè justru samangkèn aghuru dâ' ka rowa fulan sè lebbi mandhâp èlmona, panèka subhanallah. Dhâddhi, è dhâlem masalah panèka jhughân rèkenna sopajâ ngèlangngaghi katakabburan, jhughân rèkenna, ponapa, ngèlangngaghi sadhâjâna èlmo-èlmo sè èkaandi' kaangghuy ngala' dâri orèng sè lebbi mandhâp, panèka manabi ampon ngala' dâri orèng sè lebbi mandhâp, maka panèka èpadhâddhi orèng sè samporna neng ka'dinto. Dina neng ahli-ahli tasawuf, orèng-orèng ahli tasawuf, orèng wali-walina Allah Subhanahu wa Ta'ala, panèka ponapa nyamana? Bâdâ è dhâlem sèttong èlmo sè sanget tèngghi. Terkadang ka'dissa' secara èlmo fikihna ta' patè rèkenna, ta' patè tèngghi, ta' patè alèm. Tapè orèng-orèng sè tèngghi è dhâlem èlmo fikihna, panèka justru aghuru dâ' ka orèng-orèng sè sapanèka rèkan. Dhâddhi panèka, lamon ompamana panèka ampon bisa endâ' aghuru, maka panèka di sèttong conto, bâdâ sèttong orèng anyama Sayyidina Abdul Wahhab Asy-Sya'rani. Sayyidina Abdul Wahhab Asy-Sya'rani panèka orèng alèm, asalla alèm èlmo syarè'at. Syekh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani panèka. Ghuruna panèka Sayyidina Ali Al-Khawwas, panèka ta' padâ bân Syekh Abdul Wahhab Sya'rani, bhunten. Artèna, alèman Syekh Abdul Wahhab Sya'rani mon secara èlmo syarè'at. Tapè, aghuru dâ' ka Sayyidina Ali Al-Khawwas, kalabân cinta, kalabân ponapa, bân samacemma, maka akhèrra Imam Abdul Wahhab Sya'rani panèka jhughân èpadhâddhi orèng sè wali jhughân. È sa'at Syekh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani panèka aghuru dâ' ka Syekh Ali Al-Khawwas, panèka Sayyidina Ali Al-Khawwas aghuru dâ' abdhina, "Bâ'na mon aghuru ka engko', buwâng èlmona bâ'na kakabbhi," jârèya. "Èlmo sè ri'-bâri' jârèya buwâng kakabbhi." Puh, dâ' remma sè mau èlmo-èlmo panèka. Dhâddhi panèka, dâ' remma engko' sè. Dâ' remma carana buwâng-buwâng. Bâ'na sè ngajhi kètab, molaè dâri 40 taon jârèya, ètolès neng kètab-kètab jârèya. Jârèya, jhâ' angghuy bâ'na kabbhi. Adhu. Panèka dhâbuna Imam Abdul Wahhab Sya'rani, "Kaulâ jhâ' sakèng èsoro mèndhâ ghunong, panèka ghi' lebbi dhâmmang ètèmbhâng bân panèka." Tapè akhèrra pas Syekh Abdul Wahhab Sya'rani rèka sukses rèka, masya Allah, sampè' akhèrra pas èpadhâddhi. Diberra' panèka. Dhâddhi, terkadang ghuru panèka ngojhi dâ' ka santrè. Ngojhi dâ' ka santrè, ngojhi dâ' ka santrè. Bâdâ sèttong orèng wali jhughân. Wali, walina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyamana Ruwaim. Ruwaim. Ruwaim panèka orèng wali tèngghi. Orèng wali tèngghi. Pas bâdâ santrè. Santrèna Ruwaim. Panèka aghuru dâ' ka Ruwaim. Aghuru dâ' ka Ruwaim. Abdhina aghuru sidi dâ' ka panjhennengngan. Ghuru ilmu hakikat, bânnè ilmu thariqah, bânnè ilmu syariat, boleh rè kan. Ampon kelas tèngghi bânnè kan. Pas sareng rowa sampèyan èdhâbuin, "Bâ'na ta' kèra kellar, nya." "Bhunten, Kato Sidi, abdhina aghuru, ta' kèra kellar, bâ'na." "Ongghuwân aghuru, bâ'na?" "Èngghi, aghuru." "Mon bâ'na aghuru ka engko', dhunnyana bâ'na èkala' engko' kabbhi. Dhunnyana bâ'na èkala' kabbhi." Panèka sèttong ujian sè sanget rajâ panèka pertama. Mon è zaman samangkèn, adhu. Pas adhâbu sapanèka, adâ' ambu ta' aghuru, bhunten. Ta' aghuru, bhunten. Andi' mobil lèma bighi', Pajero, ponapa, ponapa, ponapa. Pas kala' engko' kabbhi jârèya mobil. Adhu. Panèka dhân kaulâ ollèna alako, panèka ollèna panèka. Subhanallah. Padahal panèka ghuruna panèka. Panèka secara zahir kan, adhu, arè ma' pas dâ' iyâ dâ' ghuru dâ' iyâ panèka kan mungkin kan zahir panèka, subhanallah. Tapè panèka ngojhi ghuru panèka. Bânnè ghuru panèka senneng ka artana, bhunten. Dhinèng èojhina ongghu. Akhèrra endâ' ongghu, èngghi ghuru. Ongghuwân, èngghi. Èbâghi ka engko' kabbhi, èngghi. Èbâghi sadhâjâ artana panèka. Èbâghi ongghu. Romana sadhâjâ kabbhi, sampè' ta' andi' pa-ponapa. Adhu, arèya la karna orèng bhendher ongghu rèya, jâ' pon sè rowa sampèyan. Arèya la karna orèng aghuru ongghu ka engko'. Iyâ, Cong, mayu. Èngghi, ghuru. Pon, èkala' ongghu panèka. Bânnè dâ'-kandhâna bhunten. Èkala' ongghu. Ampon. Mokka' kètab. Ayo, Cong, baca. Èbâca, "Bismillahirrahmanirrahim." Cè' pon sè santrèna panèka. Pas ètotop kètabbhâ. "Ampon cokop, Ghuru," jâ. Bâh. "Ayo terrossaghi, bâ'na ghi' pèra' bismillah jârèya karo. Ayo terrossaghi, dâmma bâ'na ghi' ta' qalal musannifu bâ'na ghi'." "Ampon ka'dinto, Ghuru, cokop ampon. Bismillahirrahmanirrahim. Ponapa polè?" Apana ponapa polè? Onèng panjhennengngan, ponapa artèna bismillahirrahmanirrahim? Kalabân asmana Allah sè aparèng rajâ-rajâ nè'mat, sè aparèng bu'-lembu' nè'mat. Allah Ta'ala panèka sadhâjâ aparèng nè'mat sadhâjâ. Ponapa polè ghi'? Ghi' tambâna ponapa polè? Sadhâjâ kanè'matan, nè'mat rajâ, nè'mat kènè', sehat, akal, iman, bân ghântheng, dhunnya, ila akhirih, èsebbhut kabbhi. Sampè' akhèrra ghuruna panèka adhâbu, "Bâ'na satèya, Cong, ghân sakejjhâ' ghân bismillah bâ'na la mennang dâ' ka engko'." Kalabân sabâb jujurra panèka. Engko' bânnè sakèng lebur ka bâ'na, ya dhunnyana bânnè bâghi kabbhi ka bâ'na. Dhâddhi kan temen pas siddiq. Dhâddhi lamon siddiq, maka panèka. Dhâddhi, tor kadhâng nyoba ghuru panèka dâ' ka santrè. Apa orèng rèya apa la karla andi' bisa tahammul, bisa dâ' iyâ, bisa dâ' iyâ, bisa dâ' iyâ. Maka, lamon ompamana la karla bhendher ongghu, jujur, siddiq, maka panèka kellar bisa èparèngè amanah panèka, rè kan? Bisa, maka panèka. Tapè lamon ompamana ta' kellar, maka ampon, pegghâ' è jhâlân. Naudzubillah. Dhâddhi pegghâ' è jhâlân. Bâdâ sèttong jhughân orèng, panèka sè sabhâligghâ, sabhâligghâ dâri sè ghi' bhuru. Bâdâ sèttong orèng entar dâ' ka orèng wâlina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adhâbu mator, "Ghuru, kaulâ aghuru dâ' ka panjhennengngan. Kaulâ parèngè onèng sir, èlmo sir." Èlmo sir, jâ' bâ. Ta' kèra kellar jâ' bâ, Cong. Bhunten, Ghuru, kellar abdhina. Èlmo sir, èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ta' bisa èsebbhut orèng panèka. Èlmo sir. Èngghi panèka sè ta' bisa diungkapkan. Dhâddhi kalabân kodhu èajhârin, kodhu dzauq. Orèng mon sè ta' dâpa' dâ' ka panèka, ta' bisa bhunten, di panèka kodhu ajhâ'. Dhâddhi ka'dinto pas langsung mènta èlmo sir, jâ' pon. Èlmo sir panèka. Ella bâ', Cong, ta' kèra kellar. Bhunten, Ghuru, panèka kellar. Iyâ la maso' bâ'na dissa' ka kamar, ka pondhuk dissa'. Maso' pondhuk. Pas èdhikanè sareng ghuruna. "Iyâ, Cong, engko' parèngè anu, parèngè, apa nyamana? Kardus bâddhâ rè kan. Parèng bâddhâ. Iyâ, Cong, aterraghi ka fulan rowa, yâ, è dissa' rowa. Aterraghi ka fulan. Kèng jhâ' ngajhâk bukka' jârèya, Cong, yâ. Jhâ' bân sè kèyaè bân. Sè ngajhâk bukka' jârèya, Cong. Jârèya tèkos jârèya. Adhâbu, èngghi ghânto kèyaè, yâ. Ajhâlân, neng tengnga parjhâlânan ma' penasaran. Jhâ' kèyaè tèkos rèya. Apa rè artèna, jhâ'? Tapè èyothek-yothek sapanèka. Ma' ta' aghuli, ma' tadâ' pan-ponapana, jhâ' rèya. Anèng jhâ' kèyaè rè tèkos, jhâ'. Terros ajhâlân. Sènga' kèyaè rè kèng cong-ocong engko' rè. Dhâddhi, arèya kèyaè rèya. Ma' cong-ocongan, ma' kèyaè. Arèya engko' èsoro ater arèya dâ' ka bulân. Èssèna tèkos, apa rèya, jhâ'? Mon ta' kèng kèyaè cong-ocong engko' rèya, jhâ'. Dhâddhi akhèrra, arèya kèyaè rè ta' anu. Dhâddhi panèka ampon molaè ampon bimbang ampon atèna. Dâpa' ka tengnga jhâlân, èbukka'. Lo èbukka' bân ko'. Èbukka'. Èbukka', ternyata kosong sobung pan-ponapana. Kosong. Kosong abâli. Dhâddhi ta' sampè' terros. Dhâddhi ta' sampè' entar ka sè bulân ka'issa'. Abâli, entar ka kèyaè panèka. Pas ngoca' kèyaè, "Kèyaè, apa, Cong?" "Panjhennengngan ma' co-ngoco abdhina, Kèyaè." "Apa, Cong?" "Panjhennengngan èpakon, abdhina èpakon ngaterraghi bâddhâ, panèka cè' pon tèkos, jhâ'." Abdhina dâpa' ka tengnga jhâlân, èbukka' sareng abdhina, sobung-sobung pan-ponapana, jhâ'. Kèyaè adhâbu, "Cong, èngghi, Kèyaè. Engko' kèng karo coma pèra' amanah dâ' ka bâ'ân arèya, padâpa'aghi dâ' ka bulân, arèya èssèna tèkos, bâ'ân la ta' kellar. Bâ'ân la ta' kellar, la mokka' neng jârèya. Bâ'ân pas tao-tao ngoca' èlmo ta', oca' mènta èlmo sir, èlmo sir, bân ko' la marè koca' jâ' bâ'ân ta' kèra kellar. Bâ'ân èberri' bhârâng sè lebbi mandhâp, bâ'ân la ta' kellar, bâ'ân sampè' pas nangghungnga èlmo sir, èlmo sir, èlmo sir, èlmo sir, èlmo sir, jârèya." Dhâddhi ka'dinto manabi sè sabhâligghâ ka'dinto. Dhâddhi sabhâligghâ bâdâ orèng sè ta' kellar, ghi pon. Toghâ neng tengnga jhâlân. Tapè manabi orèng sè sidik, sè jujur, sè lerres, èuji bân ghuruna, èdhâbuin, "Artana bâ'ân bâgi ka sèngko' kabbhi, pas èbâgi ongghu ka kabbhi, kalabân ikhlas, kalabân panèka." Panèka ghuruna bânnè adhâbu, "Cong, ponapa, Kèyaè? Artana bâ'ân èkala' engko' kabbhi, yâ, engko' nyobâ'â." Bânnè sapanèka, bânnè. Mon karè dhâbuin engko' nyobâ'â, yâ, yâ, atorraghi kabbhi. Jhâ' rèng kèyaè kèng nyobâ engko', bânnè. Kita ta' adhâbu, bhunten. Mon karè dhâbuin jhâ' nyobâ, kèra karena pon jelas, lah. Dhâddhi panèka, subhanallah, maka dhâri panèka adhâbu al-ulama as-sufiyah, ulamaullah, ulama Allah Subhanahu wa Ta'ala, para wali-walina Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Al-ibratu bis-sidqi la bis-sabqi." Dhâddhi, ibrah, rarèkennan, panèka kalabân sidik, kalabân jujur. Bânnè kalabân ngadâ'. Dhâddhi bâdâ orèng mondhuk pan 80 taon, tapè èngghi kala' tè-mètè rè kan. Bâdâ orèng sè jujur langsung nyarè èlmo sè ongghuwân neng bâkto sè sakejjhâ' panèka èparèngè futuh bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân sabâb sidik, kalabân sabâb jujur, kalabân sabâb ongghuwân. Dhâddhi, al-ibratu bis-sidqi la bis-sabqi. Èlmo panèka kalabân al-ibrah, èngghi panèka kalabân kajujuran, bânnè kalabân kaadâ'ân. Ka'dinto dhâbu panèka èdhâbuwâghi sareng ghuru bhâdhân kaulâ, Syekhana Syekh Sa'duddin Al-Murad, acarèta tentang ghuruna Syekh Abdul Qadir bin Isa, panèka aghuru dâ' ka Sayyid Al-Hasyimi, sakejjhâ' panèka ampon la èangkat mursyid. Ghuruna panèka Sayyid Al-Hasyimi panèka mursyid. Dhâddhi, Syekh Abdul Qadir Al-Isa panèka aghuru sakejjhâ' ampon èangkat mursyid. Pas Syekh Muhammad Al-Hasyimi panèka andi' santrè, apolong taon panèka ta' èangkat mursyid. Panèka pas nuntut, ngoca' dâ' ka ghuruna, "Ghuru, bhâdhân kaulâ ampon apolong taon sareng panjhennengngan ta' èangkat. Panèka sakejjhâ' panèka ampon èangkat." Pas adhâbu, "Al-ibratu bis-sidqi la bis-sabqi." Dhâddhi, jârèya kalabân kajujuran, bânnè kalabân kangadâ'ân. Sanajjhân bân ngadâ' rè kan ila akhiri. Dhâddhi, ka'dinto jhughân rè kan penting. Penting as-sidqu, jujur. Jujur ka'dinto bisa jhughân neng dâlem oca', bisa jhughân neng dâlem tèngka, bisa jhughân neng dâlem himmah, bisa jhughân neng dâlem ponapa nyamana, cita-cita, bisa jhughân dâlem sè jujur. Cita-cita. Dhâddhi, tongghâlla ghuru bhâdhân kaulâ Syaikhona Ismail Utsman Az-Zain rahimahullah. Panèka sè ngajhi panèka ampon mudhi ampon. Ampon seppo ampon, ampon para' omor 20 taon, ampon lastarè arajhi ampon. Asalla ta' ngajhi ta' ponapa bhunten. Ta' ngajhi ta' ponapa. Èjhujhu bân ghuruna, Sayyid Muhammad Al-Mudaini. Èdhâbuwin lako. Bâ'ân jârèya ila akhirihi, bâ'ân sampè' akhir semangat. Lha, kasemangadan panèka jujur. Artèna ongghun ongghu semangat. Sampè' akhirra saarè samalem coma asarèn sajjhâm, wa illa satengnga jhâm. Salama 5 taon. Mon zaman samangkèn bâdâ sè kellar sapanèka. Mon bâdâ sè kellar sapanèka, mungkin bisa alèm kadhi Syekh Ismail, mungkin bisa jhughân-jhughân. Dhâddhi ka'dinto, sarèna dâri pokol 11 ka pokol 12 dhuhur. Sabellunna dhuhur. Bânnè terros ta' asarèn polè. Bânnè karo saarè. Terros sampè' 5 taon panèka. Dhâddhi ka'dinto sidik, jujur, lerres. Jujur è dâlem himmah. Dhâddhi jujur panèka akadhi jhughân bâdâ jujur è dâlem caca, bâdâ jujur è dâlem tèngka, bâdâ jujur è dâlem muamalah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâdâ jujur è dâlem muamalah sareng makhluk, sareng rakyat, sareng ponapa panèka jujur panèka, masyaallah. Dhâddhi rèkana pas jujur panèka jhughân è dâlem himmah, è dâlem cita-cita, è dâlem ponapa sadhâjâna. Dhâddhi lamon ompamana jujur, maka insyaallah panèka, "Man qara'al baba walajja walaj." Sapa orèng sè nokthok labâng, tapè jhubet, akhèrra maso' kèya. Èthokthok labâng, thok, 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 ta' ghellem èbukka'. Èthokthok, ta' ghellem èbukka'. Èthokthok, akhèrra maso' kèya. Dhâddhi, kalabân jujur, kalabân ila akhirihi. Kalabân ponapa rè kan? Ka'dinto ècoba bân ghuru bân ècoba terkadang. Jhâ' akadhiyâ bâdâ jhughân sèttong orèng wali asmana Syekh Khalid Al-Utsmani, panèka aghuru dâ' ka Syekh Abdullah Ad-Dahlawi. Salama 9 bulân panèka ta' èbi-sarbi bân ghuruna. Molaè dâri nyabis panèka èpangghi ampon bân ghuruna. Jhâ' arèya orèng rèya bhâkal dhâddhiyâ tang ghântè rèya. Arèya orèng rèya orèng bhâghus rèya, ila akhirih. Dicoba bân ko', èujiyâ. Dhâddhi panèka ta' èbi-sarbi bhunten. Salama 9 bulân. Ta' èpanggil, ta' èpadâ' remma, mon anu èdukanè bân samacemma rè kan, ètengghu. Tapè terros panèka, aladhin dâ' ka ghuruna, aladhin dâ' ka santrèna, mènabi teppa' bâdâ khatmil khawajagan, panèka sadhâjâ orèng sè maso' dâ' ka mosolla, panèka kèyaè panèka, Syekh Khalid panèka sè ngobâ sandhâlla, iso' èobâ sadhâjâ, èter-ter sadhâjâ. Terros. Dhâddhi panèka, mènabi ghuruna panèka nenneng è bâng-labâng panèka. Dhâddhi mènabi ompamana, ponapa nyamana, ghuru panèka teppa'na nawajjuh rè kan bân samacemma, nenneng è bâng-labâng. Mènabi kalowar panèka, èatorraghi sandhâlla panèka. Èatorraghi sandhâlla. Nah, ghuruna panèka marèngos panèka. Mon samangkèn panèka, bâ' kellar samangkèn. Mon èpalèngosèn ghuru, duh. Palèng berrâ' panèka. Pas ghuru, pas malèngos. Duh, arapa engko' la. Engko' lekkas aobâ panèka. Mon ta' kellar atèna. Panèka sampè' 9 bulân. Èpalèngosèn terros, èghu-dukanè. Oh, masyaallah. Dhân kaulâ bânnè kèng coma carèta, kan. Dhân kaulâ dhibi' ngalamè jhughân ampon. Èdukanè sareng ghuru panèka. Èpadhul-pajeddhul. Bân Syekhona Ismail. Èdukanè, lho, ko' èdukanè. Sampè' pernah rèkèna, ampon la anyama bhârâng bhendher cè' bhâdhân kaulâ. Acabis ka Syaikhona, ghi' èdhukanè, yâ. Èdhukanè. Tapè akhèrra, saamponna akhèr-akhèr, saamponna palèman dân kaulâ, pas bâdâ kanca dân kaulâ panèka aparèng onèng, ngoca' Syaikhona Ismail adhâbu, "Dina, arowa la karè sajjhâ bân ko'." Dina mè' lè ngarasaè èna ghâllu nèya adâ'. Dhâddhi ghântol karè sajjhâ karè dhukanè nèka. Dhâddhi ècoba santrè panèka. Mon kellar, kowat atèna, bân sèngko' èberri'na rèya rahasia. Mon ta' kellar, wis la. Dhâddhi, èdhukanè sakonè', èdhukanè sapanèka, mon aobâ, wo, arèya. Arèya pas mènta èlmo sir ka engko' rèya. Jârèya, iyâ, anu sakonè', iyâ, la enga' arèya. Dhâddhi ka'dinto, sampè' 9 bulân. Ollè 9 bulân èdhukanè bân ghuruna, Syekh Abdullah Ad-Dahlawi. Pas èdhâbuwin. Syekh Khalid Al-Utsmani panèka èdhâbuwin, "Cong, ponapa ghâto?" "Omor kandunganna bârâmpa bulân?" "Èngghi 9 bulân," ka'dinto. "Mon marè 9 bulân jârèya pas dâ' remma?" "Èngghi ka'dinto lahir." "Ah, satèya bâ'na bâktona lahir la, Cong." "Bâ'na sè mondhuk neng dinna' bârâmpa bulân?" "9 bulân." "9 bulân?" "Iyâ, engko' tao jâ' bâ'na 9 bulân. Engko' bitong-bitong la karna 9 bulân bâ'na dinna'. Satèya bâ'na la dâpa' ka bâktona." Pas ètalkèn, pas langsung panèka, pas langsung èijazah dhâddhi khalifana Sayyidina Syekh Abdullah Ad-Dahlawi. Jadi, subhanallah, panèka ètengghu kajujurânna. Dhâddhi, ponapa polè èlmo-èlmo dâlem, èlmo atè, èlmo ponapa, èlmo panèka, panèka bhuto dâ' ka pangorbanan sè sanget rajâ. Dhâddhi, tengghu ècoba, apa kellar, apa rèya, apa santrè rèya, apa enjâ'. Dhâddhi, tor kadhâng èmaraè, tor kadhâng èpaberrâ', tor kadhâng, bahkan tor kadhâng ètokol. Mènabi parlo ètokol, ètokol. Akadhiyâ, ponapa nyamana, thariqana Syaikhona Muhammad Khalil, Bhângkalan, ka'dinto maèn tokolan panèka. Syaikhona Khalil panèka. Dhâddhi santrè ka'dissa' tokol panèka. Panèka pas temmo dhâddhi orèng rajâ panèka, dhâddhi orèng panèka, dhâddhi orèng panèka. Dhâddhi panèka isyarah-isyarah sadhâjâ jawaban dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' bâdâ carèta, bâdâ orèng ngèdhing kabhâr jâ' mon ètokol Syaikhona Khalil panèka dhâddhi orèng rajâ. Dhâddhi panèka santrèna panèka cè' terrona ètokola bân Syaikhona Khalil. Lako ghâbây kasala'an, ta' ghellem ètokol bân Syaikhona Khalil. Akhèrra Syaikhona Khalil mangkat ka mosolla, langghâr ka'dissa'. Pas è adâ'na langghâr panèka bâdâ bhungkana katès. Syaikhona Khalil toron dâri mosolla, pas bhungkana katès panèka pas èkèco', èpeddhek. Èpeddhek tapè èpatengalè dâ' ka Syaikhona Khalil. Jadi kan, pura-pura arè kan, engko' mèlè ètokol bân Syaikhona Khalil. Maksud nèka kan. Ditoron Syaikhona Khalil, pas meddhek, pas kala', pas èrep, èrep. Èpangghi bân Syaikhona Khalil, pas adhâbu, "Adhika, Cong?" "Èngghi." "Èngghi, èngghi, kala', kala', kala'." Jâ', "Adhu, la buru engko' sè ètokol." Masa jâ' soro kala' sakalè, Mas. Dhâddhi, panèka padâ bânnè anu, bânnè padâ, bânnè ècap ampon. Dhâddhi bâdâ sè santrè dâteng, sabellunna dâteng santrè panèka, Syaikhona Khalil panèka adhâbu dâ' ka santrè, "Dâggi' bâdâ malèng, kana', pokol sekian, pokol sekian. Amba', dâggi' mon dâteng jârèya, candhek." Pas sabâ' ka kandhâng bisa' rowa. Èyambâ' ghu bân santrè. Abit-abit neng jam sapanèka, ghu ta' rèng santrè mondhugghâ panèka. Arèya jhâ' Syaikhona Kholil malèng, èkala' èsabâ'. Èsabâ' neng dâlem kandhâng panèka. Pas èrabuin bân Syaikhona Kholil. Adhâbu, "Arèya malèng rèya. Arèya malèngnga èlmo." Ibu dhâddhi orèng alim rajâ, panèka dhâddhi. Dhâddhi panèka min babil isyarat sadhâjâ. Dhâddhi panèka dâri bab-bab isyarat-isyarat sadhâjâ. Bâdâ jhughâ santrèna Syaikhona Muhammad Khalil. Panèka orèng ahli junil, ahli èlmo dâlem, ahli, masya Allah, rè kan. Ahli panèka. Tapè orèng saleh, bhâghus ya salehna. Panèka pas neng è sèttong sa'at èpeddhâng bân Syaikhona Khalil. Èpeddhâng dâri budi. Èpeddhâng dâri budi. Panèka alonca'. Alonca' sampè' ka attas bubungan. Ta' onèng cè' Syaikhona Khalil. Dhâddhi secara refleks rè kan. Orèng lakar ahli nuragan, ahli èlmo, ahli artèna orèng atarakat, ahli lonca' ka attas. Pas Syaikhona Khalil adhâbu, "Ghân jârèya bâ'na, Cong," jâ. Dhâddhi èlmona bâ'na èlmo jârèya rè kan, èlmo jârèya malolo rè kan, ya, semoga. Tapè panèka manabi acarèta panèka molar, duh, kaulâ ghi' la bâta' pas kaulâ, ya, Bang. Tapè, masya Allah, panèka orèng saleh, ya, saleh, nah. Panèka ahli èlmo. Mon terro èlmo ponapa panjhennengngan la dâteng ka panèka ampon, nah. Terro maèlang, bisa èlang ongghu. Subhanallah. Panèka, masya Allah. Dhâddhi, èngka para auliya-auliya bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, ènggi amuamalah terkadang kalabân isyarah-isyarah. Isyarah-isyarah. Wa ma'a dzalika Syaikhona Khalil panèka aghâjâ' biyasa. Aghâjâ'. Mereka walina Allah Subhanahu wa Ta'ala, wali tèngghi, tapè biyasa aghâjâ'. Sè ampo serrèng aghâjâ' panèka bân mantona, Kè Muntaha. Kè Muntaha panèka ghi' ponakanna. Dhâddhi bângal ka Syaikhona Khalil. Jhâ' mattowa rè kan majhâdhi', kèng ka mattowa. Majhâdhi'. Dhâddhi panèka toman Syaikhona Khalil entar ka toko neng è Pecènan, neng è Bhângkalan panèka. Mantona panèka noro'. Noro'. È toko panèka toko Cèna. Sè, anu, pas Syaikhona Khalil panèka adhâbu, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Èpanglo bân mantona panèka, bân Kè Muntaha. "Man, apa? Ma' ngolok salam ka rèng kafir, Man, ya." Adhâbu, "Neng-enneng, Raja." Dhâddhi panèka, sadhâjâ panèka pas dhâddhi alasan. "Engko' ta' ngolok salam ka rowa, jâ', jân. Engko' ngolok salam ka malaèkat, terro, jâ." Dhâddhi sabbhân orèng kan mesti bâdâ malaèkat, mongka, napa, atid raqib panèka. "Engko' ngolok salam ka malaèkat, terro, jâ." Ghi neng-enneng panèka. Ya, bâdâ orèng panèka jhughâ polè. Padâ mantona panèka, Kè Muntaha, alongghu. Wah, bâdâ orèng dâteng ka Syaikhona Khalil. Wuh, panèka surbana mara ghâddhâng, jâ', wan. Artèna surban rajâ panèka, masyaallah. Pas nennengngè Syaikhona Khalil, neng sadhiyâna Syaikhona. Pas adhâbu, "Ya Rasulullah." Mesthèna, "Ya Rasulallah." Panèka. Mon è dâlem èlmo nahwu panèka, Rasulallah panèka munada. Mesthèna Rasulallah. Panèka bâ èkoca', "Ya Rasulullah." Rèken kalèro panèka. Dhâddhi, mesthèna nasab pas èparofa'. "Ya Rasulullah." Pas ngoca' sè Kè Muntaha panèka sampon aghubâr. "Puh, can engko' sèngko' alèm. Surbana mara ghâddhâng," can. Mangkana nga' jârèya, can. Dhâddhi èdhâbuin bân Syaikhona Khalil, "Enjâ' jârèya, ha, teppa', ha. Napa, napa?" "Arwah marfu'un ala ta'zim," can. Èparofa' attas ta'zim, rèken. Dhâddhi artèna panèka èlmo nahwu panèka. Artèna mon ta' onèng ka rofa' bân nasab, ghi' pagghun ta' paham, panèka padâ bân sè ghellâ' ora. Mubtada bân khobar panèka. Dhâddhi panèka, subhanallah. Èlmo nahwu. Dhâddhi, ghi sapanèka rè kan. Bahkan ghuru bhâdhân kaulâ, Syekhona Syekh Ismail, panèka andi' emba, asmana Syekh Ismail juga, Al-Hadrami, panèka orèng wali tèngghi, sampè' andi' jhujhuluk Waqifu Syams, tokang maambu arè. Arè panèka para' compeddhâ, èpakon ambu, andhek ghâllu, andhek. Ambu panèka, dhâri rajâna karomatta. Panèka aghâjâ'. Aghâjâ' biyasa. Dhâddhi panèka, terkadang rè kan ahli-ahlina Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka jhughân rè kan aghâjâ'. Tapè ولا يقول إلا حقا. Dhâddhi, ta' ponapa, ta' adhâbuwâghi kecuali dâ' ka bhârâng sè hak, bân ta' ros-terrosan aghâjâ'. Dhâddhi panèka dhâng sakadhâng rè kan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jhughân saka'ènto, tor kadhâng aghâjâ', tor kadhâng. Maka dhâri ka'ènto bhâdhân kaulâ sadhâjâ malar mandhâr èparèngana taufik hidayah ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngana syafaat sareng para ghuru-ghuru, èpakompola sareng para ghuru-ghuru, sareng para bângatowa sadhâjâ على هذه النية وكل نية صالحة جامعة لخير الدنيا والآخرة، وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.